Mitãnguéra, ko árape ahechaukáta peẽme peteĩ experimento ojeheróva equilibrio estático de fuerza. Umi tembipurukuéra ñaikotevẽva jajapo hag̃ua ko tembiapo ha'e, peteĩ botella de vidrio, peteĩ isopor pehẽngue'i, mokõi yvyra po'i ha mokõi tenedor. Ñañepyrũ katu jajapo. Ñamoñepyrũ hag̃ua tembiapo, ñamoingéta ojokuápe umi mokõi tenedor, opyta hatãva'erã ñandéve. Upe rire ñamoĩta ikuápe peteĩ yvyra'i. Jahavévo hese ñamoĩta botella de vidrio kuápe ñande isopor pehẽngue'i ha avei pe yvyra'i. Jajapopa rire upéva ñamoĩ yvyra'i ojo'ái ha ipahápe péicha opyta ñane rembiapo. Hi'ã penepytyvõ ko tembiapo ha pejapo avei pende rógape.